wabarakatuh. Perkenalkan, saya Dr. Afian Nabila Syafira. Pada kesempatan kali ini, saya akan menjelaskan tentang etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Sebelumnya, marilah kita tonton video berikut ini. Watch as those tiny neon droplets fly out in slow motion. Our producer, under a black light, is splattered. Look at this. Potential germ splatter from that sneeze. An uncovered cough or sneeze expels thousands of moisture droplets at speeds up to 100 miles per hour and distances up to 6 feet. Tahukah kamu saat kamu bersin dan batuk, terjadi pelepasan virus dan bakteri dari saluran pernapasanmu, baik melalui udara ataupun cairan, yang dapat menular ke orang lain. Namun, kamu dapat mencegah penularan tersebut dengan menerapkan etika batuk dan juga bersin yang baik dan benar. Berikut caranya. Yang pertama, yaitu dengan cara menutup bagian mulut dan hidung di saat kamu sedang ingin bersin ataupun batuk dan segera membuangnya ke tempat sampah. Jangan lupa untuk segera mencuci tangan dengan menggunakan air mengalir dan juga alkohol ataupun disinfektan dengan 6 langkah cuci tangan yang sudah diajarkan. Yang kedua, jangan lupa untuk menutup mulut dan hidungmu dengan menggunakan lengan bagian dalam di saat batuk ataupun bersin. Yang ketiga, jangan lupa untuk menggunakan masker apabila kamu sedang merasa batuk dan segera untuk membuang masker apabila sudah tidak lagi digunakan. Ingat ya, jangan pernah untuk meludah ataupun membuang dahak di sembarang tempat. Dengan mengetahui etika batuk dan bersin yang baik dan benar, kamu telah membantu untuk mengurangi penyebaran dan melindungi orang-orang di sekitar kita dari partikel infeksi yang akan menyebar. Semoga video edukasi ini dapat membantu kita untuk memahami bagaimana etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.